muka tukunikila ki madhwanguni nyenita wa Robert Mutuku tune dhangu ya The Standard ne dhangu ya Daily Nation na indi tuyambia ne dhangu ya The Standard mavuala maninge tuwa uito ndini wa page yambe aluta kontinua ni mauvo makonetie maandamano alama bangi tuwe mudhinyani wa umundi kulilikana amuika miongo dhandatu alama waiwe kumatuku miongo elina atano mwaini wa dhandatu mwaka ni wangilile miongo elina inya kabindani kalama aliana na kuvitukizwa kwa motatala wa kilovia wa mwaka wangilile miongo elina inya na indi vavyo amwe maamuika alama tiwe ni dhayo ivindani yu bena visa wa Denzel Omonti, Chris Murithi, Sami Maina, Eric Shieni, Ivan Skarobi, Shakwelo Bienge, Kennedy Wakini, Austin Makoa, Erickson Motisia, Ibrahim Kamau na Rex Masai. Na indi Rex Masai ni wewe wambe kuwa wandini wa maandamano asu nambiki ya mzanyane wa umundi uwe mwaka muima indi waima tambia maisa kuoso haba imondu wa isa kwiki wambini kukananua na uwa ni asu ni mauvalama indi ndini wa page ya Kelly ngina page ni ya 10 gedhango ye ya ni mauvo maeletie unu amoika mali ndela na kuma kuo unu namo maovi salama tethea siya kunengane uiti kwa alama kwa tete maomesie unu mesie onamo kuithila ndini wa uwani ula waende na muna watuwa iwe ni maovi sama volisi mwaka ni usu muthelu na indi vo maielesia undu amoika amatiwe ni thayo na indi amoika ingi amatiwe ni thayo ni katikati wa miaka 12 na miaka 36 umwe kati wala mena ukumo ni Kennedy Onyango miaka 12 ula wathiwe muongoni wake na indi ila mwe wake we kivodhenzi ni wonanise kana atiwe ni thayo kumana na kwathwa o kisasi kimwe na indi nake ula winoku wa miaka 36 ni Joash Obati ula wa ithe wa Twana Twili umete Ugembo Kisii County ula nake indi
wesie kutiwa nĩ thayũ na mwe wake wethiwa kuya Mombasa Coast General Hospital mochari na indi we usu athiiwe Mombasa. Ithanguni ya karatu ya The Standard ni mauvo maeletie unu silikali ithitwe vinditie mwako mwe kuma muikasu matiwa ni thayu baimundu aisobikwa kotini. Silikali baikindu ya isa kuosa kana baikindu ya isa kwika kwa mesila yatiwe ni endwamo nthini wa maandamano asu ma mwakani muthelu. Mavuangi manengetu ito ni mauvo makonetie Mombasa na makuma nthi 12 cianza alaindi maumisio neni wa bamwe na kukania silikali yolua kosa mboleli ile kelele maandamano alama bangi tumothenyani wa umundi. Ndini wa page ya kana ni mauvo maeletie undo maofisa ma polisi maumisie na kuwa moika ala indi maleana na utongoi wa President William Ruto itina wa kwitha indi wayo na bendukana wa kutwika wa kithui na kwitha mate kwithikisya akiyo cha muika na muno kwisila mutaratala wake ilovia kwa mwaka wa 2024. Ndini wa page ya katano ni mauvo makonetie mauvo manai umbulwa ni thangoyi ya The Standard yolua na wala melitwe ma iyete mboleli kulikelela maandamano mamugo ma Kenya na indi kumuthenyani wa iyo moyumbe wa Tiati William Kamket ni waendekie ALC kila wisi yolua kiu chatwaiwe na indi nitina wakwitha ne umwe ula unawetiwe kwitha meamwe alama kwetemba umboleli na nikumana na oneni wake wakwasakana mayesa kwetikila maandamano asu maendeye na kutwaiwa. Tuidi ndini wa page ya thandatu mauvo alama nengetwa wito ni mauvo makonetie President William Ruto muthenyani wa iyo ni ikomanite na asinti ma ligi nene ya FKF ala ni Kenya Police na Police Bullets ala ni moma na asinti indi masindano asima FKF ma season ndelu na President no wekethisia maofisa ma polisi kana no kumakwata mba undhini wa udhukumi wo ayasa kana we eno utanu kwenana na udhukumi wa maofisa ma polisi na indi ni umisio kanyo kuyanduo ndala matona kwitha mena muvango wa kwenda kuvuthia kana kuvimia maofisa ma polisi kavindani kala me udhukumini wo. Withangu ni thandatu ni mauvo makonetie musi wa Albert Ojwang ula unowaiwe maofisa ma polisi ex-ni cha polisi na indi betwika kana ni masane iwona moko sisi kwa ni yende yete na esililwa nene mauwanio kuleana na ebicho yu ni ndini wa kwani la yende yete na yitwa iwe kotini wa Kibera musini wa Ilovi. Ndini wa page ya Mwanza ni mauvo wasu maendeye maandamano ma agency na indi mauvo maeletie undu aingi makwatie maumisie na nemolilwe silikali ndia isa kumaiva kindwa na kimwe kana kuosa matambia na indi babe nabisa wa Daniel Dirango ulani wa kuma county ya Nyeri na indi ni watilwe kwake itina wakwitha kwathiwe na kisasi na kulasimeka kotilwa ni kana nongi obu wethayo wake kwa oyu ithina miti ya yasia indi ofisa ula wa mwathie ni wa mubetisie ni wa tumie atekala thayo wake kwa na nondu wa bangite itina wa kutuma atilwa kwake na ayase kanawe ndai maandamanoni athiwe atai maandamanoni ala maende yete na indi nando ingi muno matwika kana mweni mo waiwe nangi mathwa onitina kwitha mama tai maandamanoni atio mavikiwa ni isasi. Ndini wa page ya nyanya ni mauvo maeletie undu wa moika malikile mbungeni na undu makwatie maofisa ma polisi matea wea na matesi kana moika no mabaloche wiyo na kulika mawakoni mambunge na indi nivo aingi moika matiwe ni thayo. Ndini wa page ya kenda ni mauvo measa kana moika omondi maisio kethia maleloni na kutwa isia maandamano ma kulilika alamatiwe ni thayo memu isione monene wa kutiswa kavindani kamenda kutwa isia maandamano mo na indi kila cha vatani kuikithia kana maandamano ni mamugo kaiwa nango wa mali unakusiwa. Mauvo ma muthia alama kunikelete mauvo ma jensi mendini wa page 10 ni mauvo ma eletie undu numata isa ukwata haki itina wasi ya mwakwitha maisisia nasio nange makwata maomesie na silikali kwithiwa
ngino no mundio itanene yake ndukiu bai mutongo yono mo isilikale ni waisa kwiyumilia na kunene ayulwa kila kiende chaende ye ulatone no Raila Odinga ayumela na kwa sekana misila ya isi andumo ni ya ilite kuewa lakini kiu ya isa unene wa ngino no mundio ni isilikali mwakomwe kuma cha endeya ngaindi katuni kama zenyani wa mondika The Standard kendini wa page 12 ni katuni kakonetie o maandamano bena bisa ile bisa yambe ni atene bena katuni kama ndo ka sole tweka komete ndi na keka athe kena ndakame aindi kuona ni kila chaende matukumi 25 mwini wa 3 mwakani modelu na indi bisolongi ni wa umundi biandwele makwati yani tekipendela chandi ya Kenya bena kabule kuona ni aindi alama kwie na kumalilikana na kuende ya na kukitia akisia enende ma Kenya ila sioneka ine yetwe ni atongo yala me silikalini twithinde ni wethango ya Daily Nation the ones we lost mavola manenge twa wito ni mavoma konetie ando miongo thandatu kana muika miongo thandatu alama atiwe ni thayu mwakani muthelu ndini wa maandamano mo na indi masitwa mo nimekitwe o ndeba alama vikie na kuomewa na mavosi makaende ya ndini wa page ya keli ngina ndini wa page ya Monza mavoma nengetwa wito Echoes of June 2050 Ithango ni ya keli ni mauvomi ya sekana mwako omwe misila ya kwatio kuno kumana na maandamano asu ndia isa kukwata haki na no manaendea na kuya ni kana mavikie na kumana kila chaendeye na kuewa wasio wa kwa siasia na sio dhini wa page ya karatu na moni mauvoma eletie undu wa moika mali kile mbungeni na indi bebisa wa balama balokilie ukuta na kulika na nevo indi amwema hamoika mathangiwe ni maovisa ma volisi thini wa page ya kana ni mauvasi makonetie president ayasa kana no kwete mbau maovisa ma volisi thini wa uthukumi wo ayasia we na moyo kuyana na uthukumi wo na indi ayumi okanyo kuyala methi wa mena muvango wa kwenda kuvodia maovisa ma volisi thini wa page ya katano na moni mauvo makonetie inspector munene wa volisi Douglas Kanja ayase kana maovisa ma volisi ni maudhukuma wiawo kuyana na miao na indi no wa mathie kumakwata kwoko ndini wa uthukumi wo na indi otoni na kuelesia nikana kiokoni cha umundi maovisa ma volisi nimetito kwa wingi muno musini wa Ilovi malelo amwe ni mamini kuvingwa na nongali mbuthu siekwetekelwa kulika katikati wa musi wa Ilovi zikayoni sia kuikithia kana ni malungandwa lamitha maivi kama sione so Ilovi kusia maandamano kana wingi wa andu va masako na voindi kiseni cha volisi cha masako nitwa kusia maovisa ma volisi kwa wingi alaindi meyumbanetie kuondwa kuikithia mugo ndini wa maandamano ma muthenyani wa umundi itina wakwitha muma enendi mananenganie valua kiseni cha volisi cha masako kuweta kana ni meithi wa maitwa isia maandamano musini kana musini wa masako muthenyani wa umundi ithango ni athandatu ni mauvo makonetie ateteima kisia enendi na indi measia itina wa kwambia utekwa nyara kiuni kimekite vina na kuendea na usukumia ni kana kuikithia Kenya ni makwata aki na miao ni yati wa na maundu maulusa nini mathala kati wa maundu angi thini wa page ya Monza ni mauvo makonetie na mwala makonekie ivinane ya maandamano waingi makwata mauomesie na indi no maende na unganga na kuona kana ni matona ukwata aki ndono nawe sane kana mwakomwe biki ayu silikali ndinene yake nduki na nichoki thatiti amuma enendi na kutuma masiokethia malelo ni kumuthenyani wa umundi kusukumia aki ikwatikane thini wa page ya nyanya ni mauvo makonetie sililwa mauani wa Albert Ojwang na indi ni kumbukie kana muisililwa wa kana thini wa kikoki eitwa John Ngige Gitau na itweka indi ayovisa wa GSU na atia wia kwanzia ite kueleka na indi petweka kana ukunikilila wiki weni wona nisekana eona ikuwa ni zingi liyo mukonania na uwani na indi aende na kwiki wa ukunikili ni kuwa ni yende yete na muthinyani wa iyo yi kotini wa Kibera
Dini wa page ya 10 ni mauvo mailetie undu mulati wa kwaka mutambo wangali ya mwaki kwisila Karen na mutitoni wangu wetete usanisio na indi betu ya kana ni matoneka mulati usu ukaete wana ngoma nene mama withuluko itina wakwitha indi wiwetu kana wisila katikati wa mutito usu wa ngong. Dini wa page ya 12 ni mauvo measia kana amaniwa grade ya kenda alama endeye na kusakuwa maskulu alama idha mailika kana senior school kuma grade ya 10 na kwambata betu ya kana aingi meone kama isa kuwa muno isomo ya geography na isomo ya business asuni mwawe utuika masomo ala indi amaniwa asu meusakuwa kwa wingi muno pio ndini wa masomo mo. Dini wa page ya 13 ni mauvo makonetie mwene ndio mwe wa kuma ndia Amerika ukuitwa Joseph Spindler na indi aleti undu wakwatie ukono itina wakwitha mwana wake kwa isitwa Jason abetu yesi atemana ividhukia ya mbom ila ya indi Amerika matuku kenda mwaini we 11 mwaka ni wangilili ne 11 na indi abetu yesi atemana ivindani yu oka ingi kwithiana na vidhukia ya Dusit D2 balawati wanithayo na indi nuna tambukite bandi ya Kenya ndini we kwani thina mwovie Hussein Mohamed Abdile kana Abdile na Mohamed Abdi Ali ala metu ya kana ni moma financials kana makwete mbau alama vidhukie mkawosu wa Dusit D2 na indi manovi wa miaka 3 kila umwe na indi mutumio suwa kuma ndia Amerika ya sekana eno tanu kuona indi alama vikiye na utuma mwana wake ati wanithayo ni mavikia na kwovwa. Oithangu ni 13 ni mauvo makonetie utumo wikiwe ni koti wikonetie movea ula witawa ARA kana Asset Recovery Agency na indi koti ni waise kana kutransfer mbesa mbingi kuma accountini ya kukuthi bandu bangi ti wona nyo wakana ilovia isu nisiongei na indi koti ni waindie IRA yambaye kwika ukunikili wakuyana itanambo dhacha ekuani kotini ya money laundering kana utume imuthuku ilovia ni ndino ekuani zila IRA ikwenda kampuni wa East Africa Group ubikiye na kubenwa kimanza cha milioni 45 no inya ilasio tuweka na isia kuigwe kuma account ni mwako thingi na indi koti novya ye kwani hwetheka kwa uyaseka na abaino kose wa kuyana wa kuona nyakana kambuni usuni wethitwe uyekona nyina utomi muthuku wa ilovia wa utailite ni kwa ni utiola umiwe musili wa makwani Benjamin Musyoki. Na indi katuni ka muthinyani wa omundi ka Daily Nation kendini wa page ya 15 na kakoneti indi maandamano ma muthinyani wa omundi we must remember lest we forget na indi muthinyani wa omundi otononi utavitie ni kana ni gukwithwa na maandamano icio ni kwathukanio cia nthi ya Kenya kulilikana muikala maisi mathayo mwako muthelu ila maliana na mutaratala wa kilovia wa mwaka wa 2024 na indi kiwicho kimathanguni ikiokoni cha umundi kwa thethangu lo kwenda ni kana wisome kwa uliku na indi otono twawete thano thi maandamanoni ikithia kana ni maandamano ma mugo baiwa nango wa mali baiwa cio wa mathayo mawisa ma polisi manengwe ndaiya na mawisa ma polisi maikithie ni mati ya miao ndini wa uthukomi wo na indi ndukathiva saa sile kama ndo saa ili ni thani cio kithia na mweni witu kiokoni cha umundi wa katatu kwithia watu inananisia ni ma umundi tunanisia yulu wa kwima ni maya mbulani waloto na kwima ukaima liu ukaithia indo ukaithia makuyu ukaithia nguku ukabanda miti sinucio ndetu itha tui nenanisia na undu tono kwata vaita the kuma wemini usu nyeni to Robert Mutuko nenzio kathetia.